Ilmend n Yennayer, ad awen-iniɣ aseggas ameggaz akk i Leqbayel, anga ma llan, daki neɣ di rebɛa tɣemmar n ddunit. Ad awen-iniɣ aseggas ameggaz, d aya akka yesǧuǧgen, d aya akka d-issemɣin tidet di teqbaylit. Akka ad d-nini tutlayt lḥerma s nnif. Ad nbedd akk yid-s ad tt-neṭṭef. Ma llan wid yeddem wasif, ad yeɛya ad ten-id-issusef, iɣes ad yeččar d adif, agraw tirrugza ad t-neṣṣef, ma nekker i wedrar s lḥif, ad t-id-nenǧer d aɣaref. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ Ḥmed Yeḥyawi, wagi d asefru amenzu i k-id-yewwi gma-tneɣ Ḥmed Yeḥyawi.